Үтүө күнүнэн! Бүгүн биһиги сэриигэ барбыт сырдык кэрэстэри туруоруллубут пааматынньык туһунан билиһиннэриэхпит уонна буойун учууталлар тустарынан кэпсиэхпит. Сэриигэ барбыттар сырдык кэрэстэри туруоруллубут пааматынньык 1990 сыллаахха Кыайыы Бөөн сылыгар анаан туруоруллубута. Кириэстээх сопхуос быһаччы көҕүлээһининэн тэрийиитинэн бары кутар, тиэйэр-таһар үлэлэр оҥоһуллубуттара. Директор Егоров Борис Сергеевич, сельсовет председателя Львова Люция Сергеевна, инженер Тотонов Николай Афанасьевич элбэх сыраларын уурбуттара. Иванов Петр Сергеевич буойун учуутал, Үрбээттэ сыл учууталынан биир сыл директорынан, үс сыл оройуоннааҕы үөрэх салаатын сэбиэдиссэйинэн, партийнай сэбиэ секретарынан үлэлээбитэ. Сэтинньи ый бэһис күнүгэр 1917 сыллаахха Тойбохой нэһилиэгэр күн сирин көрбүт. Сэриигэ баҕа өттүнэн тылланан барбыта. Япония утары эрилэспитэ. Приморскай военнай округун взводун командирынан сулууспалаабыта. Сэрии кэнниттэн педучилищеҕа үөрэнэн үйэтин тухары учууталынан үлэлээбитэ. Лейтенант званиелаах. Степанов Василий Федулович, офицердар династияларын аҕа баһылыга Василий Федулович Степанов 1918 сыллаах төрүөх тыа сирин сэмэй учуутала үүрбэ саастааҕар Бүлүү педучилищетын бүтэрбитэ. Кэлин Дьокуускайдааҕы пединститут биологическай факультетыгар үкэтэхтэн үөрэммитэ. Бастаан Сунтаар орто оскуолатыгар учууталлаабыта. 1941 сыллаахха тылланан сэриигэ барбыта. Кылгас курска үөрэнэн муоста тутар техник уонна минер буолбута. Василий Федулович Харьков аннытынан да саҕалаан Будапешка тиийэ сэриилэспитэ. Инньэ гынан кини хотторуу, чугуйуу хомолтотун да кыайыы, хотуу өрөгөйүн да билбитэ. Хорсун командир Европа дойдуларын босхолоон Кыайыы күнүн Будапешка көрсүбүтэ. Сэрии кэнниттэн икки сыл өссө хаалан Украина, Белоруссия, Кавказ хонууларын, бааһыналарын, Кривой Рог, Киев, Курскай хонуулары тутууларын объектарын миналартан, эстибэккэ хаалбыт бомбалартан, снарядтартан ырастаспыта. 1947 сыллаахха сэрииттэн кэлбитэ. Хорсун буойун түөһүн тоҕус бойобуой мэдээл киэргэтэрэ. Ол иһигэр «За отвагу», «За боевые заслуги» мэтээллэр. Биһиги учуутал буойуттарбытынан киэн туттабыт.